Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң аалчывыс Алдынай Орлановна Ондар, «Чугаала» азы «Говори» деп оратор уран чүүл школазының удуртукчузу, 29 харлыг, ийи ажы-төлдүг өг-бүлелиг. Бо «Чугаала» деп школага ажылдап эгелээниңерден бээр 4 чыл болуп турар силер але. Бо үе дургузунда ам силерни опыт, туржуктугларыңар база четчир деп болур. Ынчангаш силерни башкы, коуч, тренер деп санап болур бе? Ийе. Четтирдим улуу-биле, Дондуповна, ындыг чараш программаже чалааныңар дээштиң. Шын, ийе, ынча деп болур: коуч, тренер, оратор башкызы деп болур. Бо школаны ажыдып ап ажылдай бергениңер дээрге анаа-ла кудумчудан келгеш ажылдай бербээн болгай силер але. Каяа өөренген силер база школаны ажыдарынга чедир стажыңар кайы хире турган ирги? Кол эртемим болза чер талазы, оон юридиктиг эртемниг мен. Ынчалза-даа ол эртемим-биле ындыг үр ажылаваан мен. 3-4 хире чыл ажылаан боор мен. Шуут сеткилимге кирбээн ол эртемим. Ынчангаштың канчаан шуут бо чон баарынга улустарны өөредип аар, ындыг курстар, школа ажыдып аар деп, ындыг шиитпирге 4 чыл бурунгаар чедип келген. Мээң бажымга ындыг шиитпир. Ол Ам бо мен бодаарымга, бо мындыг шиитпирни, мындыг школа дээрге ону ам кижи бүрүзү база ажытпайн турар, кижи бүрүзү база шыдавас деп болур. Чүге келген ирги силер? Бодуңарга ындыг улуг берге айтырыг турган бе, улус мурнунга чүве чугаалаары, азы чок болза чайгаар-ла төрүмелиңерден ындыг, чүү дээр, талантылыг турган силер бе? Улаштыр дараазында өске улустарны өөредейн деп мындыг шиитпирге келген. Ындыг. Бичиимден тура, школачы үемден тура чон баарынга, класс баарынга безин чугааланырындан коргар турган мен. Оон сургуул үеге чедип келгештиң, черле өөренип аар-дыр ол эртемни, улус баарынга чараш, кортпайн чугааланып өөредип аар-дыр дээштиң шиитпирге келгештиң, оратор курстарынга бижиттирип алган мен. Оон ол каяа ирги? Ол школа телевидения, Санкт-Петербургская школа телевидения дээр. Ындыг курстар өөренип алгаштың, доозупкаш, уже маа Тывага ажылдап чедип келгештиң, 2018 чылда «Команда Тувы» дээр форумга киржип чедип келген мен. Аңаа өскерген чем, аныяктар чон баарынга шуут чугаалап шыдавас, сестир, коргар болган. Оон бажымга чык дээн, чүге бо Тывада ындыг оратор курстар чок чүл, ындыг школадан ажыдываайн, шенеп көрейн дээш, ынчаан боданып алган мен. Ам ооң мурнунда сургуул чораан үемде уже ындыг опыдым бар болгаштың, черле шенеп көрейн дээш ажыдып алгаш, оон чоорту уже бир чыл эрткенде переквалификация курстар эртип алгаштың, именно тренер, международный тренер по ораторскому искусству деп ындыг квалификация чедип алган мен. Ам бо үеде 4 чыл ишти ажылдап тур бис. Ам ажылдап тургаштың, үе-үе болгаш бодуңарның билииңер бедидип, мындыг курстар барып турар силер бе, кандыгыл? Чылдар эрткен тудум бо оратор болур дээн күзелдиг улустарга болза мындыг кандыг-дыр силерниң билииңер-биле технологиялар өскерлип турар бе? Кандыгыл, чижекке алыр болза, бир эвес бодуңарның эгелеп турган үеңер, школа ажытпайн, и база амгы үени санаар болза, деңнээр болза, кандыг-дыр? Ийе, өскерлиишкиннер черле бар. Бо сөөлгү 2-3 чылда онлайн обучение деп тала дыка сайзыраңгай апарган. Интернет деткимче таварыштыр. Онлайн-даа таварыштыр, соңгаар-даа өөренип барып турар мен. Ам онлайн дээрге харын интернет таварыштыр кижи-биле, башка кижи-биле боду көржүп алгаш чугаалажыры дээрге түңнели кандыг болуп турар ынчаш, анаа мынчаар боду-биле көржүп алгаш чугаалажыр эки бе? Шын чугаалаар болза, ийе, ынчаан көржүп алгаш чугаалаарга, ынчан результады кончуг күштүг болур. Түңнели күштүг боор, ийе. Түңнели күштүг боор де. Ам улус мурнунга бодун шуут алдынып шыдавас, чүве чугаалап шыдавас, сөс чугаалап шыдавас улустарның кандыгыл, черле аажы-чаңындан хамааржыр бе, назы-харындан хамааржыр бе? Олча дээрге төрүмелинден чаяаттынып бээрге-ле, бир болза ол кижи оратор способностьтарлыг боор азы чок боор. Аңгы-аңгы кижи экстраверт, интроверт, бөрүк, чаңныгдыг база боор. Ам бистиң колдуу тывалар бөрүк болуп турар бис аан. Ынчангаштың биске эң-не кол өөредилге деп бодаар-дыр мен. чон баарынга. Чүгле чон баарынга эвес, анаа бот-боттарывыска-даа чугаалажырда кортпайн чугааланып өөренир деп бодаар болза. Дидим-дидим кылдыр. Дидим-дидим, ийе, чугааланып өөренир деп бодаар болза, албан оратор курс кижи бүрүзүнге херек деп санаар-дыр. Ынчаарга ам ыяап-ла дуу сцена кырынга үнүп кээш чугаалаар азы чок болза албан дужаалдыг улус, кижи бүрүзүнге база херек шээй-ле, кижи бүрүзүнге бо оратор болуру чугула болуп турар бе? Бир эвес өөренип алыр болза, шуут чөм улус мурнунга сөс чугаалап шыдавас, улус мурнунга бодун алдынып шыдавас, ыянычал, эгелээчел ындыг улустар ёзулуг оратор апарып болур бе? Силерниң практикада? Ийе. Кандыг ирги? Ийе. Черле өөренип алган ол билиглерни улаштыр практикага албан ажыглаар болза эки. Удуртукчу кижи болза өөренип алгаштың албан улаштыр ол совещание мурнунга албан хурал-харал үезинде, ийе, албан өөредир болза эки. Албан выступать деп ол өөренип алган мергежилдерин шуптузун ажыглап билир болза эки. А бистиң Тывада же, бистиң республикада болза, силер база көрүп-ле турган болгай силер але, телевидение, телевизорда хуралдар эрттирип турар, база интервью берип турар улустарны көргештиң, ажылдакчы, ажылдакчы эвес-даа улустардан кайы хире шупту, дижээ, ам интервью берип турар улустарның каш хуузу өөреткен болза бо кижини деп бодаар-дыр силер? Ам колдуу кезии, ханам, 80 хире процентизин өөредиксээр чордум. 80 хире хуузунда. Ийе, чүге дизе аңгы-аңгы бок сөстер бар, бок үннер бар болуп турар. Чаа дыңнап бээриңге, ынчааштың бичии ол каш ындыг мергежилдерни өөредип алган болза, шуут чон баарынга ынчаан ажылдап турар улустар шуут дыка ажыктыг деп бодаар-дыр мен. Ынчалза-даа шуут улустарга өөрениңер дээш албан ынчаан заставляйтавас болза эки. Албадавас болза эки. Оон улустар менден сүме айтырарга, чүгле менден сүме айтырарга ынчан чугаалаар мен. Мен өөреникчилеримге база албан чугаалаар мен. Анаа улустарга өөренип алгаш-даа болза, сээң выступайтаарың багай-дыр, мынчаптар болза эки деп ынчаан сүме бербеңер. Чүгле ол кижи дилээрге ынчан бээр силер. Чүге дизе анаа ол кижини сен багай выступайтап турар сен, бок сөстерлиг сен дээр болза, ол кижи хомудай бээп болур аан. Ынчангаштың чүгле ол кижи дилээрге ынчаан сүме бээр болза эки. А мен чеже бо үеде дилеп тур мен. Кандыг-дыр, бистер ам ооң мурнунда ужуражып, чугаалажып, таваржып-даа турбаан болгай бис але. Бо хүн ужурашканывыс, экийлешкенивис, менделешкенивистен эгелээштиң, кады чугаалажып эгелээнивистен бо шакка дээр чугааланып турарывыста, мени канчаан шүгүмчүлеп болур силер? Кандыг талаларым чедер-четпестерлиг-дир, кадар-казырларым кандыг ирги? Дондуповна, Чечек Дондуповна, силерни шагдан тура көөр мен, телевизор, журналист, кончуг улуг журналистивис дээштиң дыка хүндүлээр мен. Чугаа-домааңар база дыка чараш, дыка топтуг, дыка аянныг, чымчак. Ынчааштың ам мындыг бичии сүмем болза, бок үн, бир-ийи бок үннер бар аан. Бок үннер дээрге ы, э, а дээр, ол кижи бүрүзүнде бар боктар дийин. Мээң-даа бодумда база ы, э дээр ындыг сөстер, бок үннер турган аан. Бок сөстер дээр база ындыг няан, ындыг аан дээр, ол катаптажып турар ындыг сөстерни чидирер болза эки. Оон эфир соонда чугаалап бээр мен. Четтирдим. А так шуут анаа алыр болза, дыка чараш чугааланырыңар дыка тода. Четтирдим. Бодум неге алдым элеки. Интернет четкилеринде бо хамык, дем база бичии чугаалажып эгелеп турдувус але, интернет четкилеринде бар курстар чеже-даа көрүп эскерип турарга, сүмелеп турар, биске өөрен, биске келиңер дээн хевирлиг але. Ол курстар ында билдингир-даа улустарның курстары бар. Ынчап кээр орта силерниң курстарыңар бо улус-биле кады дорт олуруп алгаштың өөренир өөреникчилериңер-биле бо курстарның, силерниң өөредилгелериңерниң черле ылгалы бар бе? Техника азы харын бир-ле ындыг талазы-биле кандыгыл? Ийе, бо шупту өөренип алган билиглерим, каш он чыл чеде берген опыдым-биле ап кээр болза, эң-не кол чүве практика деп санаар мен. Ынчап кээрге мээң кичээлдеримде 30 хуузу теория, 70 хуузу практика болуп турар. Оон ам бистиң эң-не кол чүвевис языковой барьер. Дыл, дыл талазы-биле. Дыл талазы-биле бичии бергедээшкиннер бар болуп болур. Ынчангаштың билбейн баар чүүлдерни тыва дылга база тайылбырлап бээр мен. Индивидуальный хуу подход болуп турар. Кижи бүрүзү-биле аңгы хуу чугаалажыр болуп турар шээй силер. Ам көрүңер даан, ам чамдык бистиң Тывада база, бистиң дээрге ам тыва дылдыг республика шей. Чоннуң хөй кезииниң ам 80-70 хуузу деп болур эле, кожууннарда улустар шупту чүгле тыва дылга чугаалажып турар. Ам силерниң курстарыңар база орус дыл кырында болуп турар эле. Ийе, бо дыка база улуг айтырыг болуп турар бистиң республикада. Ынчап бээрге бис болза орус дыл, улустарга орус дыл деп ындыг курстар ажыдып алган бис. Башкы чалап-алгаштың, баштай ол улустар именно орус дылын эгижидип алгаштың, оон оратор курстарынче кээр болуп турар. Баштай ол курсту эртип аар болза эки шей эле. Ийе, ийе. Оон ам бистиң удавас база ындыг планнарывыс болза тыва дылга оратор курстар эрттирер деп шиитпирлеп алган бис. Чүге дизе тыва дылды, чараш дылывысты эки сайзырадып, чон баарынга улустар база чараш чугааны өөренир кылдыр. Именно тыва дылга. Бодум база эгижидип аарын күзеп тур мен. Дыка эки-дир. Ам оратор талазы-биле билдингир Россияда азы харын бо Тывада-даа дээн дижик, билдингир улустарның, ол дээрге ам күрүне ажылдакчылары, политиктиг ажыл-агыйда чоруп турар, талазы-биле чоруп турар улустар. База оон ыңай анаа боттары интернет четкилеринде блогерлер-даа дээн дижик. Бо мындыг билдингир улустарның аразындан кымнарны кончуг сонуургаар силер? Кымны мээң башкым болган болза, шак бо кижи ышкаш, шак ынчаар улус мурнунга чугааланып билир болган болзумза деп бодаар-дыр силер? Эң-не улуг кумирим, башкым Аранчи-Слав Гандапас деп санаар-дыр мен. Бүгү Россия Федерацияның бир дугаар оратор башкы. Ол мээң кончуг кумирим. Ол башкы ышкаш болуксаар мен. Ынчангаштың база хөй-хөй номнарын номчуп, курстарын эртип, бо үеде эртип турар мен. Тони Роббинс дээрге силерге чүнү чугаалап турар ирги бо ат? Ол кымыл? Мотиватор, коуч, тренер. Мээң база кумирим болуп турар бүгү делегейде башкы. Ол кижиниң чугааланыры, алынып билири идеал деп болур. Ол кижиге пример кылдыр салып алгаштың, анаа YouTube, интернет деткимчезинде-даа болза, ол кижиниң видеоларын көрүп, өөренип ап болур аан. Алдынай, өске улусту өөредири силерге чүнү берип турарыл? Акша ажылдап алырындан аңгыда. Бир-ле дугаар улустар-биле найыралдажыры, бис бот-боттарывысты өөредип турар бис. Кижи бүрүзү, өөреникчи бүрүзү меңээ база-ла дыка хөй чүүлдерни берип турар. База ол кижиниң опыды, билиглери, ынчан бот-боттарывысты өөредип турар бис аан. Ынчангаштың шуут база черге дээр мөгейиг-дир мен өөреникчи бүрүмге. Силерге берге үелер таваржы берзе, чижекке алырга, чамдык үеде кижи бүрүзүнге таваржы берип болур ийик чүве беле, чүү-даа кылыксавайн баар, бо ажылды шуут кылыксавайн тур мен, кымны-даа көрүксевейн тур мен, чааскаан туруксап тур мен дээн хевирлиг. Ол үеде силерге кандыг цитата силерни камгалап турар ирги, азы кандыг бодал силерни камгалап турар ирги, силерни катап күшкүртер кылдыр? Ынак цитатам дээр болза, улуг базым бичии базымдан эгелээр. Ынчангаш черле тура-соруктуг боор болза эки. Кажан-даа сула салдынмас. А силерге ындыг үелер турган бе? Ийе. Чүгле бо сөөлгү 4 чылда алыр болза турган бе? Шуут-ла чок, ындыг шуут ажылдавас мен, чок, мээң эвес-тир деп ындыг шиитпир кажан-даа турбаан. Чүге дизе оратор башкызы деп бодумну призванием-дир деп санаар кижи-дир мен. Бодумнуң шын-на ажылым, бо чуртталгада ажылдаар башкы боор чаяаным бо деп бодап турар мен. Бодун сайзырадырының талазы-биле, улус мурнунга шын алдынары-биле дээн хевирлиг кандыг үш номну көрүкчүлерге сүмелеп болур силер? Бир дугаар автор база Никита Непряхин, «Бодуңнуң чуртталгаңны туруштуг, ынчаар чүгле бодуң-биле чор» деп турар бир дугаар ном. Ийи дугаар ном болза Дейл Карнегиниң шупту номнарын база сүмелээр-дир мен. Эң-не кол дээр болза, чон баарынга эки чараштыр чугааланып, дидим кылдыр чугааланып өөренип ап болур силер деп ындыг база ному бар. Оон үш дугаар ном болза Марк Роудс, «Кым-даа чугааланып өөренип ап болур силер» деп ындыг ном бар. Ол үш номну сүмелээр-дир мен. Стол кырынга силерниң хүн бүрүде ажыглап турар оратор уран чүүлүнүң талазы-биле номуңар кандыг ирги? Дыка номчуттунар болгаштың, постоянно, үргүлчү-ле ол номнарым солчуп турар аан. Ам бо сөөлгү номум дээр болза, столда турар номум «Говори, чугааланырың тода болзун» «Говори убедительно» деп турар ындыг ном бар. Бо хүнде ону сүмелеп, ону сонуургап турар силер. Бо үеде номчуп, сүмелеп болур мен. Хөй улус мурнунга сөс чугаалааштың, кижи сеткил ханыышкынын ап болур бе? Ийе, мен болза эгезинде улус баарынга чугааланырындан дыка коргар турган мен. Ам бо үеде болза дыка ынак мен. Улустар көвей боорга мырың эки. Чаштың ол база шупту ам үези-биле, опыт аайы-биле кээр боор деп санаар мен. Сцена мурнунга, дыка хөй улус мурнунга чугааланып тургаштың, кижи холун канчап аар болза экил? Артынче тудуп аар бе азы мурнунче? Канчаар тудуп аар болза экил? Ийе, ол база улуг айтырыг. Эң-не бир дугаар позазы база политик кижиниң позазы болуп тур. Бо бир дугаар поза. Ол кандыг ирги? Бодундан туттунуп ап турар. Ийе, бодундан туттунуп ап турар, оожургадып аар. Мындыг поза болуп турар. Азы болза деткимче? Дидим поза. База поза уверенности дээр мындыг поза болуп турар. Оон улаштыр албан чаа хол-биле ажылдаар болза эки, чугааланып тургаштың. Холдарын кармаанче киир салбас, артынче чажырбас, мурнунче база шуут мынчаан чажыртынмас болза эки. Албан холун мынчаан ажыглаар, жестилер ажыглаар болза эки. А мен сцена кырынга ынчаш барып, сцена кырынга хөй улус мурнунга сөс чугаалаар дээр мен. Канчаар үнер болзумза экил? Бодум дидим кылдыр аан, чүге дизе мен ам хүн бүрүде хөй улус мурнунга үнүп турар эвес мен, ынчангаштың канчаан бодум кашта үнүп бээр? Солагай будумдан бе азы оң будумдан бе, канчаар үнүп бээр болзумза экил? Ол чүведен хамаарышпас боор, кайы-даа тавакы болур. Эң-не кол чүве бистиң бо ооргавыстың осанказы болуп тур. Дорт ооргавыс дорт тудуп аар болза, үнүвүс база үнүштүг боор аан. Ынчангаштың ооргавыс дорт, оон уже местага чедип келгештиң, бо политик кижиниң позазынга туруп алгаш, оон мынчаан чугааланып эгелээр болза эки. Улус мурнунга шуут чугааланып шыдавас деп улустар бар бе? Турар, черле турар боор. Ынчалза-даа кандыг-даа өөредилгени, кандыг-даа билигни кижи чүгле практикалап тургаштың чедип аар. Өөренип-ле, өөренип-ле, хүн бүрүде. Хүн-биле өөренип, ол чүвени номчааш, ажыглап, чаан катап-катап кылып турар болза, ынчан чүгле результат болур аан. Түңнел эки болур чүве. Ам улустуң аажы-чаңындан алыр болза, аажы-чаңын, мөзү-шынары дээштиң алыр болза, кандыг улустар өөредилге чокка-ла боттары, кандыг характерлиг улустар өөредилге чокка-ла боттары чайгаар, ындындан бойдустан дээр ийик бе, чугааланып, эки чугааланыр ирги? Ийе, физиология-ла чаан үлээр болза, экстраверт улустар чаяалгалыг боор чорду. Ол дээрге кандыг? Ол дээрге көвей улустар-биле чугааланып билир, көвей улустар баарынга сестивес чугааланыр улустар болуп турар, экстраверт дээр. Ам силерниң дуржулгаңарда каш кичээл соонда шуут чугааланып шыдавас кижи күзелдии-биле кээп турган дээш, каш кичээл соонда тогбайн, ыятпайн чугааланып эгелээр болуп турар ирги? Бистиң программавыс болза сес кичээл болуп турар. Ол сес кичээл соонда база дыка улуг түңнелдиг уруглар база турган дейн. Ол бок сөстерин-даа чидирип турган, бок үннерин-даа чидирип турган, бок сөстерин чидирерде бир ай чартык херек боор аан. Ам чамдык уруглар ол сес кичээл дургузунда, 2 неделя дургузунда чидириптер улустар база турар боор чорду. Магада хамай турдум. Мен болза бок сөстерим чидирер дээн дижик мен ам, канчаан ана кысказы-биле, каш сөс-биле канчаар ону бодумдан ап октаптар болзумза эки ирги? Кандыг мергежилгелер эртер болзумза экил? Эң-не бир дугаары дээр болза, баштай боду кижи дыңнаптар болза эки. Бодун. Бодун дыңнап аар болза эки. Аудио бижидип алгаштың бе? Ийе, аудио диктофонга бижипкештиң, бодунуң үнүн дыңнапкаштың, 1 минут чижилерге 1 минут чугааланыпкаш, оон ийи дугаар базым дээр болза, ол звуктуң чугаалаарының бетинде ыттавайн баар аан. 1-2 секунд иштинде. Бок сөстү чугаалаарының. Бок сөс болза азы бок үн болза ыттавайн баар. 1-2 секунд иштинде. Ол база дыка улуг берге ажыл болуп турар. Ол үе иштинде кижи боданыптар шей-ле. Ийе, ана ыттавайн баар. Ы, э, ол үннүң орнунга ыттавайн баар болза эки. Ам бистиң республикада силерниң өөредип турар өөреникчилериңерниң аразындан улус мурнунга шуут чугааланып шыдавас улустар дээрге ам чүү кончуг, эң-не кол шаптыктап турар чүү чүл? Коргуушкун. Коргуушкун, ийе, бодунга бүзүрел чогу болуп турар деп санаар-дыр мен. Ынчангаштың бичии улустарның кичээлдерин бис албан бичии психолог-биле ажылдап турар бис аан. Баштай психолог ажылдаар, оон мен ажылдаар мен дээштиң. Чаа катай ажылдап турар бис. Бичии назы-хар четпээн улустарның база кичээлдери бар шей. Ийе, бичии улустар 6 харындан өрү актёр башкы база кээп, башкылап турду. Бо чайын лагерь ажыдып өөредип турган бис. Экономика талазы, финансовая грамотность башкызы база улуг уругларны өөредип турду. Дыка сонуургаар болду. Кончуг эки-дир але. Бир эвес мынча деп бодаптар болзувусса, бүгү делегейде шупту улустар дыка эки ораторлар-дыр. Чүү болур ирги, кандыг болур ирги деп бодаар-дыр силер? Дыка, дыка эки боор, кижи бүрүзү оратор боор болза. Ынчалза-даа черле чугааланыр болза, чугааланып турар кижини дыңнап билир кижи база херек боор аан. Оратор кижи дээрге чон баарынга чугааланып турар. Ынчалза-даа чон-биле-даа чугаалажып, бо кижи-биле ынчаан чоок чугаалажып база билир боор болза эки деп санаар-дыр мен. Силерниң бо улус-биле чугаалажып билириңер, шын тема таварыңар силерге кандыг-бир берге үелерде силерни камгалаан бе? Ол ындыг байдалдар тургулаан, ийе. Ол үеде черле ынчаан кижи-биле чоок чугааланып билир, ол кижиге подход тывары база чугула болуп турар. Бистиң республикада билдингир улустар азы улуг албан-дужаалдыг улустар-биле ажылдап турар силер бе? Практикаңарда ажылдаан силер бе? Ийе, улуг дээр болза, политиктер болгаштың улуг индивидуальный предпринимательдер, хуу Хуу сайгарлыкчылар. Хуу сайгарлыкчылар. Улуг хуу сайгарлыкчылар болгаш политиктер кээп өөренип турар. Чоок улустарыңар, дөргүл-төрелиңер, эш-өөрүңер силерниң бо ачы-дузаңарны көрүп турар бе? Ийе, база дыка өөрүүр, дыка деткиир, ачызын база көрүп турар. Чоок улустарымга база сүмелээр-дир мен, ол улустар дилээрге чүгле көрүп берем. Кызым, бо ынчаан чугааланыр, дой, куда-дойга сөс чугаалаарым ол-дур, канчаан чугаалаар мен, эдип берем, дуңмам дээш дилээрге база черле дузалажыр-дыр мен. Куда-дой дугайында чугаа үнүп келген соонда, бистиң тывалар ам дыка көвей аалчыларлыг боор бис, кижи бүрүзү сөс чугаалаксаар, тыва кудага тыва сөс хөй кезиинде кандыг шын эвес кылдыр эгелеп турар ирги, шын эвес кылдыр чугаалап турар ирги, ана кысказы-биле анализтеп көөр бис бе? Шуут-ла ындыг шын эвес деп база шыдавас мен, чүге дизе ындыг көвей куда-дой байырлал барбайн турар болгаш, ынчалза-даа орус-даа дылда, тыва-даа дылда чаңгыс хепти кедирип каан ышкаш, чугаа-домактар бар аан. Чижекке? Чижелерге, поздравительная речь, байыр чедириишкини. Байыр чедириишкинни чугаалаар дээр болза, беш базым бар боор. Бир дугаарында улустар-биле мендилежири, ийи дугаары четтиргениишкинни илередири, үш дугаарында ол юбиляр, чижелерге, төрүттүнген, ийе, байырлалы болуп турар кижи. Байырлал болуп турар кижиниң азы куда болуп турар кижиниң эки аажы-чаңнары азы дөрт дугаар базым болза, ол кижи-биле бир история төөгү, төөгү бар болза, ол төөгүнү чугаалап болур. Оон эң-не сөөлгү беш дугаар базым болза, чүнү күзээр силер, күзээшкиннерни чугаалап болур. Ол беш базымны сактып аар болза, ол дег кандыг-даа байырлалга, корпоратив, төрүттүнген хүн, куда-дойга чеде бергештиң, ынчаан чугааланып болур силер. Силерниң бичии уругларыңар ам-даа харын чогум бичии-ле, ынчалза-даа дөмей-ле бо оратор талазы-биле бичиилеп өөредип турар силер бе, кандыгыл, азы боттары-ла чугаага аажок эки бе? Улуг уруум 2 хар чартык, хеймер оглум 9 айлыг. Улуг уруумну база чугаа-домакка өөредип турар мен. Ном-ла кады ажылдап, номчуттунуп, бо чүдүр уруум тыва дылын эки сайзырадып, бо үеде болза. Чүге дизе орус дылын дөмей-ле садик, школага дөмей-ле өөренип аар боор дээштиң, тыва дылды айтырып, ынчаан чугаалап турар бис бажыңда. Чаш дыл талазы-ла база шору сайзыраңгай деп болур. Алдынай, силерниң курстарыңарга колдуунда назы-хар аайы-биле, ооң соонда кайда чүнү канчап турарының, ажыл-агыйның талазы-биле кандыг аудитория, кандыг улустар кээп турар ирги колдуунда? чугаалааным-биле кандыг-даа улустар кээп турар. Бичии чаш өөреникчилер, бичии школачылар, студентилер-даа кээп турар. Удурлукчулар. Удуртукчулар. Удуртукчулар, политиктер, хуу сайгарыкчылар-даа кээр. Янзы-бүрү улустар кээп турар. Декретте олурар авалар-даа кээр боор. Кижи бүрүзүнге херек өөредилге болгаштың албан чедип кээр боор аан. Үевистиң чоокшулап келгени-биле, Алдынай, бистиң студияга келгештиң, бистиң чалалгавыска харыылааныңар дээштиң, келгениңер дээш четтирдивис. Силерниң ажыл-агыйыңарга база силерниң бо школаңар ам-даа кончуг эки сайзырап, шупту бүгү бистиң республиканың чонун кончуг эки чугааланыр болгаш шын чугааланыр кылдыр ынчаар өөредип каарыңарны күзээр кижи-дир мен. Четтирдим улуу-ла, Чечек Дондуповна, мындыг чараш студия, мындыг чараш программаже чалааныңар дээш. Дыка өөрүп, силерни шагда-ла хайгаарап, телевизордан көрүп турган мен. Ынчангаштың меңээ база бо дыка улуг чедиишкин деп санаар-дыр мен. Четтирдим улуу-ла. Байырлыг. Байырлыг.